mainan nih teman-teman. Wow, banyak banget nih mainannya teman-teman. Ini mobil truk ekskavator nih teman-teman. Wah, berserakan di kolam ya. Sama mobil Tayo nih teman-teman. Tuh lihat ya. Waduh, kita ambilin saja teman-teman ya. Wow. Nah, kita ambil yang ini dulu teman-teman. Ini mobil truk pasir warna kuning ya. Kita taruh di sini dulu teman-teman ya, mobil-mobilannya. Nah, dan ini mobil truk bulldozer nih teman-teman. Masih sama ya, warnanya warna kuning juga itu teman-teman. Nah, kalau yang ini mobil truk beko. Wow, bagus teman-teman. Sama ya, warnanya warna kuning. Kita taruh di sini teman-teman ya. Kita ambil yang ini. Ini juga sama, ini mobil truk bulldozer nih teman-teman. Bagus banget ya. Ternyata di kolam Om banyak mainan nih teman-teman. Wah, ini dia nih. Ada mobil truk molen. Wow, masih sama ya teman-teman ya. Warnanya warna kuning. Buat teman-teman, jangan lupa ya dibantu subscribe channelnya Nad Channel TV ya. Di like videonya dan di share videonya ya teman-teman. Oke, kita lanjut. Ini ada mobil truk beko lagi nih teman-teman. Tapi truk bekonya truk beko kecil nih teman-teman. Dan ini mobil truk pasir. Wah, kecil juga ya teman-teman. Kita taruh di sini nih. Aduh. Ayo, kita lanjut ngambil lagi nih. Ini mobil apa ya? Wow, mobil truk molen. Kecil nih teman-teman ya. Bagus banget tuh. Kita ambil yang ini. Widih, ini mobil Tayo. Dia hampir tenggelam di kolam nih teman-teman. Ini mobil Tayonya Tayo warna hijau. Kita ambil lagi. Nah, ini mobil apa teman-teman? Oh, ini mobil truk molen. Wah, bagus. Itu bisa diangkat ya belakangnya ya teman-teman ya. Bagus banget. Kalau yang tadi truk molennya nggak bisa diangkat. Kalau yang barusan bisa diangkat teman-teman. Nah, kalau yang ini mobil truk tangki. Widih. Nah, kita ambil yang ini nih. Ini mobil bus Tayo warna biru nih teman-teman ya. Wow, banyak banget nih. Kita ambil nih yang warna merahnya, kita ambil teman-teman. Waduh, mobil-mobilannya pada basah nih teman-teman. Tapi nggak apa-apa. Halo teman-teman, kembali lagi nih bersama Om nih. Kali ini Om akan mencari mobil-mobilan di kolam nih teman-teman. Tapi Om udah menemukannya nih. Wow, ada rombongan mobil truk ekskavator yang bisa dibongkar pasang nih teman-teman. Widih, mantap nih teman-teman. Kita ambil yang ini dulu ya. Wow, ini mobil truk ekskavator beko ya teman-teman. Widih, wah, di sana ada mobil-mobilan lagi tuh teman-teman, 4 ya. Kita ambil yang kuning-kuning aja dulu ya teman-teman ya. Ini mobil truk ekskavator nih teman-teman. Dan mobil ini bisa dibongkar pasang nih. Wih, kita masukin aja nih teman-teman ke sini ya. Wow, bagus banget nih. Kita ambil yang ini dulu teman-teman ya. Nah, kita ambil yang ini nih. Widih, ini mobil truk pasir teman-teman. Wow, bagus banget nih. Ini warnanya warna kuning dan abu ya teman-teman ya. Sama nih kayak tadi nih. Ini bisa dibongkar pasang nih teman-teman. Wow. Waduh, jatuh teman-teman. Oke, buat teman-teman, jangan lupa ya dibantu subscribe dan aktifin lonceng notifikasinya ya teman-teman ya. Oke, kita lanjut. Dan ini mobil truk molen teman-teman. Waduh, bagus banget ya. Waduh, pada basah ini, kena air nih teman-teman nih. Wah, pasti nih teman-teman ingin ya mainan seperti Om ini nih. Baru dapat 3 nih Om nih. Kita ambil yang ini dan yang ini. Mobil truk apa teman-teman? Ada yang tahu nggak? Ini namanya mobil truk keren nih teman-teman. Widih, bagus ya teman-teman ya.
Kita masukin aja.